Anne, evde mukavva karton var mı? Evde şu an ne arası mukavva canım? Ne için lazım sana? Proje ödevi için. Ne zamana bu ödev? Yarın o. Ödev yarın ve şimdi mi söylüyorsun? Ne zaman verildi bu? Dün verdi. Buna bak, doğruyu söyle, ararım şimdi öğretmenini. Tamam, 2 ay önce verdi. Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir çocuk bu ya? Git sıfır al o zaman. Anne lütfen anne ya. Kız Muzaffer. Sana bir şey soracağım. Ama dedem, bizim oğlanın bir ödevi varmış da mukabele kağıdı istiyor. Var mı sizde? Sağ ol komşum var. Sen de olma. Rica ederim canım, görüşürüz. Hadi buraya otur, şuraya otur. Bize son gün yaptırdı, işe bak ya. Yapmak istemiyorum. Bak ağlama. La şuna. Ağlama, baban diyecek, içeride uyuyor.